Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar tesgilt-nwen n ddurt Tamurt-iw. Tikkelt-agi neffeɣ-d berra i listidyu, imi aql-aɣ deg unebdu, yebbuḥra lḥal, aql-aɣ dagini ɣef iḍarren n Guraya, am akken ma nezmer ad s-nsemmi akka, dɣa tmi nuli-d ar tama-agi i wakken xerṣum ad nawi awal d yiwen ilemẓi, yiwen ucennay d alemẓi, d acu yesɛa am akka ccan meqqren, wagini d gma-tneɣ Ɛli Afǧawi i d-yerzan ɣer tmurt-is, ɣer tmurt n Lezzayer, ɣer tmurt n Leqbayel, i d-yusan ɣur-neɣ ar da ɣer Bgayet, i wakken xerṣum ad d-nawi awal yid-s, imi yestahel ccan meqqren, d yiwen uqcic ixeddmen akken iwata lḥal. Nniɣ-d ayɣer ala ur s-nettarra ara tajmilt akken i nezmer. Ass-a neɛreḍ-it-id i wakken ad yili yid-neɣ, ad yili d inebgi-nneɣ. Nessaram ncallah ad tesɛeddim lewqat yid-neɣ, wa s-iniɣ azul a Ɛli. Azul a xali Ḥmed, azul, azul merra fell-awen. Azul yakk i widak i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-iẓerren akka lweqt-agi, lawan-agi. Walaɣ d akken Ɛli d yiwen yettwassnen tura s waṭas, labeɛda deg Berbère Télévision, imi nettwali-k deg waṭas n, akka, n les émissions, neɣ n nnubat, mais yid-i i tikkelt tamezwarut ara d-tɛeddiḍ, imi mačči aṭas aya mi nemyussan nekk yid-k. Ass-agi terziḍ-d ɣer Bgayet, tusiḍ-d deg Fransa i wakken ad tesɛeddiḍ lɛid d lehl-ik dagi deg tmurt. Furṣeɣ tagnit i wakken xerṣum ad k-id-ɛerḍeɣ ar nnuba-inu, s lferḥ d ameqqran i d-mlaleɣ yid-k da. Bɣiɣ ad d-nawi awal nekk yid-k, imi tewwiḍ-d tura amecwar ɣezzifen deg ccna, ɣur-k rebɛa les albums deg ssuq. D acu, bɣiɣ ad bḍuɣ nnuba-agi ɣef sin yeḥricen. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ d Ɛli. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ d Ɛli acennay. Qbel ad mmeslayeɣ d Ɛli acennay, bɣiɣ ad ɛelmeɣ d'abord anwa i d Ɛli Afǧawi. Ɛli Afǧawi, nekkini si taddart n Buḥemza. Ɛli Buxeẓẓar, c'est mon vrai nom. Le nom d'artiste Abǧawi, mačči nekk i t-ixtaren. Voilà, d lɣaci. Ayɣer i textareḍ Ɛli Abǧawi? Mačči nekkini i yextaren Ɛli Abǧawi. Ce sont des gens de mon entourage, là où j'habite, à Bouira. Xaṭer nekkni lweqt-nni nguǧ-d ar Bouira, baba c'est un entrepreneur dinna deg Lbouira. Nekk meẓẓiyeɣ lweqt-nni, sɛiɣ 14 n sna deg leɛmer-iw. Lɣaci ssawalen-aɣ dinna Ibǧawiyen. Ɛli Abǧawi, déjà qbel akk ad skelseɣ, niɣ ssawalen-iyi Abǧawi. Iqqim akken, Ɛli Abǧawi. Iqqim akken Abǧawi. Voilà. Alors, Ɛli, amecwar-nni tura nezmer ad nini ɣezzif, imi yakan deg iseggasen n ttesɛinat tebdiḍ yakan akka tettqeṣṣireḍ cwiya deg ṣṣenf-agi n ccna, tebdiḍ lwaḥid d iɣennayen uzekka akked Mǧahed Ḥamid, tɛeddaḍ yid-s azal n rebɛa neɣ xemsa tikkal, mi tenniḍ-d netta i yi-yefkan am akka ttesriḥ i wakken xerṣum ad ruḥeɣ ad skelseɣ i tikkelt tis xemsa mi tɛeddaḍ ɣur-s, yenna-yak tura tzemreḍ ad truḥeḍ ad teskelseḍ, imi yettkel fell-ak d anaẓur yerna d tidet. Di tazwara ad as-rreɣ tajmilt tameqqrant i Mǧahed Ḥamid. Sliɣ yuḍen, ad s-d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Mǧahed Ḥamid yiwen ucennay ameqqran, nḥemmel aṭas, aṭas, ad s-yernu Rebbi di leɛmer. D tidet, ɛeddaɣ ɣur-s xemsa tikkal, 92 ilammi d 96 akkenni. Iɛedda à chaque fois, ad k-yini ilaq ad d-tuɣaleḍ si lɣerḍ-ik, ilaq ara tettḥareḍ i wakken ad txedmeḍ, ad teskelseḍ. Imi la cinquième fois, i k-yenna ilaq tura, tzemreḍ ad truḥeḍ ad teskelseḍ, iɛǧeb-iyi wayen txeddmeḍ, ttekleɣ i wakken ad d-tessufɣeḍ ayen ilhan. S wakka i ruḥeɣ skelseɣ tasfift tamezwarut en 96. Voilà. 96, di lawan-nni telliḍ yakan d aselmad n uẓawan neɣ n la musique deg CEM, dinna di leǧwayeh-nni n Lbwira. Mbeɛd tuɣaleḍ en 97, asmi bdan la qqaren ilemẓiyen tamaziɣt, qelben cwiya, qelben-awen cwiya tikli, imi wid i txeddmen ama d aẓawan, ama d wid ixeddmen les mathématiques, ama d wid ixeddmen taɛrabt, nnan-d wid ibɣan ad sɣeren s tmaziɣt, tawwurt teldi. Kečč deg imezwura i yerran aquddim d amezwaru i wakken xerṣum ad tesɣer tamaziɣt. Nekkini ḥemmleɣ annect-agi, tamaziɣt akken qqaren deg idammen. Nekk ferḥeɣ déjà, ferḥeɣ mliḥ asmi i tettunefk tegnit i wakken ad sɣereɣ tamaziɣt, ad ffɣeɣ seg lmusiqa, ḥemmleɣ-tt, mi tamaziɣt daɣen ḥemmleɣ-tt. Ferḥeɣ mi lliɣ seg widak i izemren ad xedmen lḥaǧa i tmaziɣt. Xaṭer di lweqt-nni nekkini, mi sɣreɣ la musique, le statut-inu, la 14-1, nettwaxlaṣ, ttxelliṣen-aɣ. Asmi nuɣal ar tmaziɣt, neqbel ad nuɣal ar tmaziɣt, ɣas ur ɣ-ttxelliṣen ara. Voilà. Neqqim taswiɛt-nni, c'est beaucoup plus par militantisme, xaṭer Exactement. Deg lawan-nni ulac iɣerbazen ansi ara d-ffɣen am akka iselmaden n tmaziɣt, ulac leqraya n tmaziɣt cwiṭ kan, donc c'était des séminaires par le biais des associations culturelles, par le biais de, si tu veux, des trucs, des institutions privées, mačči d ddewla i yerfden taɛkemt i wakken xersum ad tesɣer tamaziɣt, tḍegger-itt-id ar unnar, tenna-d d kunwi ara tt-irefden s yella neɣ s wulac. Kunwi ama s yella ama s wulac tqublem-tt. Nqubel-itt, akken qqaren, s tin n nnif, voilà. Xaṭer ilaq d nekkni kan, ur nettkal ara, xaṭer mačči d win yellan d aɛrab ara d-yuɣalen ad isɣer tamaziɣt. Nenna-yas d nekkni, ilaq d nekkni ara d-izwaren ad nexdem, ad nesɣer tamaziɣt. Tella l'association culturelle Tafat di Bwira sɣaren tamaziɣt, l'association Taɣerma tqeddec daɣen nekit, neɣra ɣur-sen, ɛawnen-aɣ. Après, nesɣar, nettruḥu nxeddem les séminaires, sɣarayen-aɣ i wakken d acu ara nesɣer nekkni. Et voilà, lḥemdullah, tamaziɣt ass-a. Donc ur teǧǧiḍ ara, am akken qqaren yakan, ad yeɣli ṭṭbel ɣer waman, imi en 97 tessufɣeḍ-d le premier album-nni-inek ar unnar. Tasfift tamezwarut-nni-inek tessufɣeḍ-tt-id en 1997. Acḥal n tezlatin i yellan zdaxel l'album-nni deg lawan? L'album-nni i d-yeffɣen en 97, llant tmanya tezlatin. Yeffeɣ-d chez les éditions Takfarinas, Ɛmiruc Ḥeddad, Mɛatqa yella. Tmanya tezlatin, le titre de l'album, Arwaḥ ad ruḥeɣ. Voilà, xedmeɣ-t, on peut dire un peu le style-nni Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi, xedmeɣ l'oriental, yeɛni akk tuɣac xedmeɣ-tent oriental, voilà. Txedmeḍ Arwaḥ ad ruḥeɣ, Arwaḥ ad ruḥeɣ, c'est un peu prémonitoire, puisque kra n lesnin kan mbeɛd, truḥ d kečč i iruḥen. Ay aḍra tebniḍ fell-as, neɣ d tikti i k-d-yusan kan akka txedmeḍ-tt, mbeɛd ssin ar ɣur-s yennulfa-d truḥeḍ? Non, tagi Arwaḥ ad ruḥeɣ, xalli igenwan, taɣect-agi Arwaḥ ad ruḥeɣ, c'est une chanson i d-iheddren belli d arwaḥ ad iruḥ yiwen ad yeǧǧ tamurt. Tagi, enfin, c'est une chanson tayri. C'est une chanson tayri, voilà, taqcict i k-iqqaren arwaḥ ad ruḥeɣ, ad d-tegriḍ d awḥid, ar d ak-id-ǧǧiɣ lhemm fell-ak yettzid. Nekk nniɣ-as arwaḥ ma truḥeḍ, nekk ma d-qqimeɣ, seg ad tertiḥeḍ, seg ma ad rtiḥeɣ. Kul wa d yiwen ad yaɣ abrid-is, akken qqaren. Voilà. C'est une chanson tayri. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qbel ad nkemmel amecwar-nneɣ kan, imi tusiḍ-aɣ-d s waṭas n les clips, nebɣa am akka ad nfares tagnit i wakken ad nesɛeddi kra deg les clips-nni-inek. Yella le clip n le quatrième album, ay win mi teqqareḍ Ɛzizet fell-i, d yiwen le clip ixedmen le succès, ama deg la chaîne Berbère Télévision, ama deg unnar akka aṭas tura, ama di tmeɣriwin, ama ttawin-tt-id d lemtel, ma yella nezmer ad s-nsemmi akka. Dɣa ad ǧǧeɣ imesɛaniyen, timesɛanin Berbère Télévision pour découvrir le clip-agi, mbeɛd ad nuɣal ar ɣur-k. Ɛzizeḍ fell-i, tezdi-yaɣ tayri. Lemḥibba i d aɣ-yesduklen. Nekk d kemmini, fehmeɣ-kem tefhmeḍ-iyi. Ad ndukkel amzun d yiwen. Ɛzizeḍ fell-i, tezdi-yaɣ tayri. Lemḥibba i d aɣ-yesduklen. Nekk d kemmini, fehmeɣ-kem tefhmeḍ-iyi. Ad ndukkel amzun d yiwen. Am nekkin ur d-ttafeḍ, am kemmin ur d-ttafeḍ. Twalam-d ihi Ɛzizet fell-i n Ɛli Abǧawi, le dernier album-ines, l'album n 2012, i d-isuffeɣ deg ussan-agi kan iɛeddan ar tizrigin Édition Amaziɣ. L'album-agi ixdem quand même un très bon succès, ama le clip-agi n Ɛzizet fell-i, ama d ayen i d-ittabaɛen zi-s, imi aṭas n tezlatin i yellan deg-s, llant setta tezlatin. Ayɣer textareḍ Ɛzizet fell-i wakken ad s-txedmeḍ le clip? Mačči ala Ɛzizet fell-i xedmeɣ, di l'album-agi xedmeɣ deux clips, xedmeɣ Ɛzizet fell-i. Tagi c'est une chanson phare, tagi ẓriɣ, nekkini cawreɣ-d imeddukal-iw akk les artistes, nnan-ak tagi d la chanson i izemren ad teṭṭef deg umarci. Nxemm-as le clip, xemmeɣ daɣ le clip nniḍen, le style-nni, yiwet le style-nni n Ḥamiduc, ad t-irḥem Rebbi, Lɛahd i tefkiḍ, voilà, xemmeɣ deux clips. Très bien. Donc, txedmeḍ-as deux clips, mais ass icban ass-a deg unnar, mi ara nwali deg unnar, ad tafeḍ Ɛzizet fell-i, il domine un peu, il domine un petit peu l'album-inek. Xas akken, yal tizlit deg l'album-agi tesɛa azal-is, ama d tinna, la reprise i txedmeḍ yakan, tinna ɣef la limousine, neɣ Lɛahd i d-tefkiḍ, Siweḍ-as sslam, At Rebbi, Iḍaq ṛṛuḥ, yal yiwet nezmer ad naf belli tesɛa lmeɛna. C'est pratiquement de la chanson à thème i txeddmeḍ, mačči, c'est pas du, mačči d la chanson-nni kan n unebdu. Bah oui, c'est sûr, ilaq ma txedmeḍ l'album, ilaq yal yiwen ad s-d-tefkeḍ tajeǧǧigt-is. L'album-agi, c'est vrai, nxemm setta tuɣac, setta tezlatin, les thèmes, nebɣa nvaryi cwiya. Nexdem-d ɣef lɣerba, ɣef tayri, ɣef tegmat, ɣef la chanson-nni La limousine, d aɛawed i s-ɛawdeɣ. Awal-nni d-tenniḍ, Ɛzizet fell-i, d nettat i yelḥan deg umarci, d tidet. D tidet, nettat i yelḥan deg umarci, xaṭer lɣaci ad tt-id-ssuturen s waṭas. Normalement, ncallah, ncallah, même tuɣac-yaḍ, ncallah, ad sent-ɛeǧben daɣen ikit, voilà. Ffeɣ cwiṭuḥ kan i la chanson, imi en 2004, truḥ treṣṣaḍ iman-ik deg Fransa, truḥ thujreḍ tamurt, truḥ ɣer lɣerba, yeḍra akka i yura deg twenza, neɣ d kečč i s-isebbben? C'est sûr, ayen akk ara txedmeḍ, yura, yura-yak-t Rebbi subḥanu. Ayen akk ara txedmeḍ, Rebbi t-yuran. Nekkni, ad twaliḍ tamɛict di tmurt-agi, lɣaci msakit, les jeunes ar tagi bɣan akk ad rewlen. Nettwali ayen akk yeḍran. Yeḍra yiwen deg-sen d kečči, trewleḍ. Yiwen deg-sen d nekkini. Tarewli, trewleḍ deg tmurt. Tarewli rewleɣ, ad k-d-iniɣ tidet, nruḥ, yiwen mi ara iruḥ ar lɣerba, yettnadi toujours akken ad d-yawi tamɛict-is xir wakken i yella. Dagi lliɣ d ccix likul, d ṣṣeḥ, ça va, ad nini ça va, mais quand même, tamurt-nneɣ ur thenna ara, a xali Ḥmed. Ulac lehna, ulac, zemreɣ ad k-d-iniɣ ulac acu yessefraḥen. C'est pour ça i d-nufa iman-nneɣ, wa deg Marikan, wa deg Kanada, wa deg la Belgique, wa deg la Hollande, wa, voilà. Mala yiwen d ilemẓi, yella deg tmurt, ur yufi ara ixeddim, yettaṭṭaf leḥyuṭ akken i qqaren, c'est un ḥiṭiste, à la limite, balak ahat tella ssebba n trewla. Walakin ma yella yiwen ixeddem, yufa tamɛict-ines, d ccix n lakul, yettwaxlaṣ akken iwata lḥal. Partir quelque part, est-ce que ce n'est pas mourir un peu ? Xaṭi a xali Ḥmed, akken ibɣu yili, akken ibɣu yili txeddmeḍ di tmurt-agi, ur tettsellikeḍ ara. Win iɣran ur isellek ara, win ixeddmen ur isellek ara, win ur nxeddem ara ur isellek ara deg tmurt-agi. Donc, d ayen i k-iǧǧan keččini, en 2004, tenǧerḍ abrid i yiger agrakal, akken i s-qqaren, truḥeḍ ar Fransa, dinna ur yeshil ara lḥal daɣen i umdan xerṣum i wakken ad iɛic deg Fransa, labeɛda lekwaɣeḍ, tazzliwin n dinna, c'est pas facile pour quelqu'un pour obtenir des papiers. Dɣa Ɛli, yeḍra nezmer ad neɛlem amek i txedmeḍ xerṣum i wakken ad tkecmeḍ dans la légalité. C'est vrai, ma iruḥ yiwen kan akka, ilaq uqbel ad iruḥ yiwen, ilaq déjà ad d-iheyyi iman-is syagi. Ilaq ma iruḥ ar din, ilaq ur yettemderdar ara xerṣum. Nekkini mi ruḥeɣ, ur ruḥeɣ ara i wakken ad ssufriɣ dinna-nni. Ruḥeɣ dans le cadre du mariage, ruḥeɣ avec un visa d'installation. D annect-agi yeǧǧan ahat sɛiɣ l'avantage par rapport win ara iruḥen kan akka. C'est pour ça, nekkini lukan ad ruḥeɣ kan akka, ulac acu, ur cukkeɣ ara ad ruḥeɣ, Xali Ḥmed. D annect-agi i d-ildin tawwurt belli k-ruḥeɣ. Voilà. Donc c'est une occasion i k-d-iɣlin. Voilà. Bac i wakken xersum ad tbeddleḍ tamɛict, tewwḍeḍ ar dinna, yessehlen-ak lumuṛ i wakken tu vas t'intégrer dans la société française. C'est sûr, teɣli-d une occasion, akken k-qqaren l'occasion ilaq ara tt-ratiḍ. L'occasion lɛali. C'est une occasion, tewwḍeḍ ar dinna, tura aql-aɣ en 2012, ɣur-k azal n 8 n yiseggasen deg mi tettɛiciḍ deg Fransa, s lekwaɣeḍ-ik, tettɛiciḍ akken iwata lḥal. Ay aḍra Ɛli, yettɛici deg la chanson, deg ccna, neɣ yella wayen nniḍen txeddmeḍ? Nekkin ur ttɛiceɣ ara deg la chanson, a Xali Ḥmed. La chanson ma terniḍ-d zzyada, neqqar-as yelha. Ma ur d-terni ara, xersum xeddmeɣ ayen nniḍen. Nekkini, je suis taxi parisien, xeddmeɣ d aṭaksi deg Paris. La chanson, yella anda nxeddem timeɣriwin, yella anda i ɣ-d-tessawal, sawalent-aɣ-d les associations culturelles, nxeddem akka. Mais annect-agi d zzyada, voilà. Ad nesteɛfu ciṭuḥ s tezlit nniḍen, imi nenna-d ɣur-k aṭas n les clips, bɣiɣ ad nslet i Lɛahd i yi-d-tefkiḍ, mbeɛd ad nuɣal ar tmeslayt. Atan ar ɣur-wen. Avec plaisir. Dɣa teslam-d Lɛahd i d-tefkiḍ. D acu d lmeɛna-s la chanson-agi? Deg wacu l'album d'abord i tella? Tagi, Lɛahd i d-tefkiḍ deg l'album-agi aneggaru. Daymen deg l'album-agi. D wayi d l'album, tagi, voilà, voilà. D tazlit tamaynut, voilà. C'est une chanson n tayri, anga-t lɛahd i tefkiḍ, leḥsab ɛni d ayeɣlaḍ. D lekdeb, mačči akka i telliḍ, deg-m la ttwaliɣ tayeḍ. C'est une chanson n tayri, voilà. Donc, tedda deg l'album-ayini en 2012. En 2012, mais le style, xedmeɣ-tt un peu le style n Ḥmiduc, ad t-yerḥem Rebbi. Ḥmiduc d yiwen ucennay ḥemmleɣ aṭas. C'est sentimental. Voilà. Si Lberwali, voilà. Ḥemmleɣ mliḥ Ḥmiduc, ad t-yerḥem Rebbi. Nniɣ-as pourquoi pas ur xeddmeɣ ara yiwet tezlit le style n Ḥmiduc, voilà. Donc, tenniḍ-iyi-d zgelina d akken ur tettɛiceḍ ara deg tezlatin neɣ deg la chanson, txeddmeḍ beaucoup plus par plaisir. Txeddmeḍ, c'est-à-dire, d zzyada, xersum, am win iḥemmlen lḥaǧa, ixeddem-itt kan akka i leḥmala-nni. Mačči bac akken ad teɛyic-it. C'est sûr, nekk, annect-agi i d-nniɣ, sɛiɣ axeddim-iw nniḍen, sɛiɣ axeddim-iw, lḥemdullah. La chanson, xedmeɣ-tt kan akka-yi, zzyada. Ay aḍra, ass yecban ass-ayini, ma la nmeslay-d ɣef la chanson de manière générale, ay aḍra, tazlit n teqbaylit labeɛda, ay aḍra tezmer ad tɛeyyec afennan? Tazlit taqbaylit ur tettɛeggic ara, tezmer ad tɛeggec kra. Llan icennayen tɛeggec-iten la chanson, axaṭer ledhan-d ala d wannect-nni, et en plus sɛan zzher. Ad nefk un exemple par Muḥemmed Ɛellawa. Nezmer ad k-d-nini ad tɛeyyec la chanson. Llan wiyaḍ daɣen ikit, xaṭer ɛussen annect-nni kan. Voilà. Ur xeddmen ara ayen nniḍen. Alors, sin ar ɣur-s tenniḍ-id, ɣur-k daɣen un clip mi tsemmaḍ Crifa. Crifa d tajmilt, tagini c'est une chanson, d tajmilt i rriɣ i tmeṭṭut-iw, ad ssiwḍeɣ sslam déjà. Voilà, d tajmilt i s-rriɣ i madame. Donc, nezmer ad nini belli c'est une chanson i k-iḥuzan. C'est une chanson iḥuzan, c'est une chanson i xedmeɣ en hommage. En hommage i tmeṭṭut-iw. Isem-is Crifa. Nekkini, xir-ik yeqqaren, mara, mačči aṭas i icennun akka, ad d-yadder tameṭṭut-is. Tameṭṭut-is deg la chanson. Nekkini, au contraire, bɣiɣ le tabou-nni ilaq ad t-nerreẓ. Au contraire, ilaq, annect-agi, au contraire, ad tecnuḍ ɣef tin i tettɛiceḍ yid-s, xir wala, tfehmeḍ a xali Ḥmed? Non, mais je pense que ce n'est pas un tabou quand même que de chanter pour sa femme ou de chanter pour ses enfants, que de chanter pour, icba-yi-d Rebbi, annect-agi tura nɛedda-yas, balak ahat deg les années 70, balak ahat nezmer ad d-nini c'est un tabou, mais tura aql-aɣ en 2012, icba-yi-d Rebbi, c'est des choses qui sont dépassées. Tzemreḍ ad tecnuḍ ɣef tmeṭṭut-ik, tzemreḍ ad tecnuḍ ɣef tarwa-k, tzemreḍ ad tecnuḍ ɣef win i tḥemmleḍ, et cetera, et cetera. Donc, annect-agi tura nɛedda-yas i d-icba Rebbi nekki. Neɣ ala? Nɛedda-yas normalement, mais aṭas i yecnan ɣef tlawin-nsen. Mais belli ad d-yadder isem-is deg la chanson a xali Ḥmed, mačči aṭas i t-id-yettader. Balak trois chanteurs akk i d-yuddren ismawen n tlawin-nsen deg la chanson. Mais pour faire plaisir juste i madame-nni-inek, ad sen-buddeɣ ulma d nekki la chanson akini a Crifa, attan ar ɣur-wen. Tanemmirt-ik. Arwaḥ, arwaḥ, kemm d sser, kemm d lḥerma. Arwaḥ, arwaḥ, d kemm kan i d lemḥibba. Arwaḥ, arwaḥ, kemm i d ul, kemm i d tasa. Arwaḥ, arwaḥ, kemm i ḥemmleɣ a Crifa. Ḥemmleɣ-kem akteṛ akk deg yiman-iw siwa-kem, umi ara hduɣ leɛmeṛ-iw nekk yid-m, ara d-sɛuɣ arraw-iw nekk yid-m, ara d-sɛuɣ arraw-iw. Arwaḥ, arwaḥ, kemm d sser, kemm d lḥerma. Arwaḥ, arwaḥ, d kemm kan i d lemḥibba. Arwaḥ, arwaḥ, kemm i d ul, kemm i d tasa. Arwaḥ, arwaḥ, kemm i ḥemmleɣ a Crifa. Tḥemmleḍ-iyi almi fell-i tettasmeḍ, ɛzizeḍ fell-i, deg wul ur sɛiɣ tayeḍ. Amek almi tewwiḍ ul-iw tkesbeḍ, amek almi tewwiḍ ul-iw tkesbeḍ. Arwaḥ, arwaḥ, kemm d sser, kemm d lḥerma. Arwaḥ, arwaḥ, d kemm kan i d lemḥibba. Arwaḥ, arwaḥ, kemm i d ul, kemm i d tasa. Arwaḥ, arwaḥ, kemm i ḥemmleɣ a Crifa. Merci à toutes les femmes de nous soutenir sur le chemin, à celle qui me suivra toujours, mon éternel ange gardien. L'amour qu'elle nous porte n'est pas toujours bien mérité, si seulement nous étions aussi aimants que nos bien-aimées. Hélas, c'est ainsi, la femme aime et l'homme néglige, ne se rendant pas compte que l'amour est le plus beau prestige. LMB donne le ton pour remédier à tout ça, un hommage à Ali, Adjaoui et Chérifa. nekk yid-m, ara kemmleɣ ussan-iw a Crifa, ad kemmini d leɛmer-iw a Crifa. Twalam-d ihi tazlit-agi tecbeḥ s waṭas, Crifa, yewwi-tt-id, c'est un hommage i tmeṭṭut-is, Ɛli Lefǧawi yellan yid-neɣ ass-a d inebgi. Ssarameɣ tesɛeddam-d lewqat yelhan yid-neɣ. Mazal nettkemmil akka did-s ameslay, imi tameslayt-is ẓidet u ḥlawet. Aql-aɣ ad nfares tagnit xersum i wakken ad t-ncencew cwiya sayi, ad t-id-nesseqcer ciṭuḥ, imi irza-d ar ɣur-neɣ. Mačči nekkni i iruḥen ɣur-s bac ad nessetḥi, mi netta i d-irzan, donc nekkni tura c'est le moment ad k-ncencew cwiṭuḥ. Akka, très bien. Alors, aql-aɣ en 2012, tessufɣeḍ-d le dernier album akini, Ɛziz fell-i, mais ay aḍra, Ɛli Lefǧawi yesɛa d'autres projets sya ar zdat akka, d'autres chansons en préparation, niɣ mazal, neɣ? Oui, sɛiɣ l'album, ncallah, ncallah, mois de septembre-agi, ad t-enregistrer deg Fransa. Aql-aɣ nessewjad, nessewjad. Ara nemmeslay ciṭuḥ ɣef l'enregistrement, dɣa d tagnit i ɣ-d-yettunefken, ay aḍra l'enregistrement, dagi deg tmurt i yeshel, neɣ deg Fransa? L'enregistrement deg tmurt i, zemreɣ ad d-nini deg tmurt i yeshel, axaṭer deg tmurt i yerxes. Deg Fransa ɣlay, mais deg Fransa xir daɣen. Il y a aussi les moyens techniques. Est-ce que c'est les mêmes moyens? Allalen kif kif, niɣ deg Fransa i llan wallalen kter n tmurt? Xaṭi, même da i llan tura wallalen, mais Fransa, la qualité, ama au niveau les studios deg Fransa xir. D acu kan, ilaq l'arrangeur ara k-ixedmen, ilaq ad yili l'arrangeur i d-ikkan ssayi, si tmurt. Belli ad txedmeḍ axeddim. Ilaq ad yili l'arrangeur déjà d aqbayli. D aqbayli, ikka-d ixeddem dagi déjà. Am nekkni tura, nxeddem akk d Nabil Ḥemzawi, ad s-nessiweḍ sslam. Nxeddem yis dayi. Mais netta ad iruḥ ar Fransa. C'est pour ça i k-nniɣ ad enregistrer deg Fransa. Xaṭer netta ad iruḥ ar Fransa. Ma yella Nabil Ḥemzawi dinna, l'arrangeur dinna, nekk je préfère ad xedmeɣ dinna. Donc, c'est-à-dire akken ad nerbeḥ kullec. C'est beaucoup plus l'arrangement. L'arrangement, exactement, voilà. Mais mi ara tṭileḍ ssuma daɣen, ad tafeḍ le produit yettekkar-d ɣlay mi ara t-ixdem yiwen dihinna, mi ara t-ixdem l'enregistrement di Fransa. Mais ma tḥesbeḍ akken a xali Ḥmed, c'est vrai, mais daɣen ma ad d-iruḥ yiwen ar dayi, ad yeǧǧ axeddim-is dihin. Ça revient au même. Ad iruḥ yiwen ad iqqim aggur dayi, ad iqqim ccher, belli ad yessekles, ad yenregistrer. C'est vrai, rxes par rapport ar Fransa, mais am nekkini ad ǧǧeɣ axeddim-iw ccher dinna, ur xeddmeɣ ara. Mais ma dinna iliɣ sur place, ad xeddmeɣ, en même temps ad tt-enregistrer. Voilà. Surtout pour une profession libérale. Yezmer bnadem, ur yestaf ad iruḥ ad ixdem l'enregistrement, sinon atan d axeddam, et cetera. Mais niti zeglina allalen n ulmad-agi, llan wallalen, mais ce n'est pas suffisant. Il y a aussi la personne, il y a lɛebd daɣen, les techniciens. Techniciens, exactement. Nna-k allalen da yellan. Mačči kenni, nna-k au niveau les arrangements, ma yili l'arrangeur txeddmeḍ yis, d aqbayli akka d-nniḍ, ikka-d sayi, nexdem déjà yid-s, ixdem les arrangements lɛali, iruḥ-d ar Fransa. Au niveau dans les studios, je préfère ad xedmeɣ dinna, la qualité du son et tout, dinna xir n dagi. Dinna, c'est des véritables studios professionnels. Exactement. Ma tkecmeḍ dans un studio, ulac ni rriḥ, ni ulac akken, rien du tout. Voilà. Ah. Donc, Nabil, sont sérieux dinna. Nabil Ḥemzawi, c'est un arrangeur, yettruḥu-d izegger-d ar din ar Fransa, ixeddem akka dans le cadre de Yettruḥu-d, tikkelt-agi, nemsawal kis, inna-k ad d-ruḥeɣ ad installiɣ dinna, à partir, ncallah, 15 septembre d asawen, inna-k dinna ili. Il va s'installer définitivement dinna. Donc, il ixeddem dayi, dans quel studio i ixeddem, Alger? Ixeddem Alger, ixeddem deg Tizi Uzzu, Erat Music, nekk dinna ixeddem les arrangements, mais tikkelt-agi inna-k ad d-ruḥeɣ. Ah, donc il avait décidé de s'installer dinna. Alors, deg l'album-agi daɣen, tella tazlit mi teqqareḍ Lbaṛud. Lbaṛud, c'est une chanson n tmeɣriwin, aql-aɣ déjà di Maguraya, ad ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka-s akken qqaren. Qqar-as heggan-d lbaṛud, wwin-d akk ibeckiḍen, rrṣaṣ am rrɛud, s tameɣra s iḍebbalen. D abrid ad nruḥ di leɛnaya n lawliya, ad nruḥ ad nẓur yemma Guraya. Yemma Guraya d tanejjist da. Ad nawi tislit si taddart-nneɣ s lehna d talwit si taddart n Buḥemza. Iruḥ, ha, direct di taddart n Buḥemza. Guraya ar Buḥemza. Buḥemza ar Guraya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ɛli. Donc, d tazlit daɣen ara ken-ǧǧeɣ ad s-id-teslem, u ad nuɣal mbeɛd ad nkemmel. Azul merra fell-awen. Ncallah ad nqabel anebdu s lferḥ akked lehna s ucennay-nneɣ ameqqran Ɛli Abǧawi. Tanemmirt tameqqrant i l'arrangeur Xadir Hicham, mebla ma nettu le grand auteur, compositeur, chanteur Muḥ Daḥak. Afus à la jeunesse. Yekken-d lbarud, ddmen-d akk ibeckiḍen, sasa merɛud, tameɣra s iḍebbalen, ṭṭul-d unebdu, waṣel laḥ ibeḥriyen, lferḥ nezhu, nekkes lxiq seg wulawen. Yekken-d lbarud, ddmen-d akk ibeckiḍen, sasa merɛud, tameɣra s iḍebbalen, ṭṭul-d unebdu, waṣel laḥ ibeḥriyen, lferḥ nezhu, nekkes lxiq seg wulawen. Attan di lxaṭer-ik a xali Mexluf. Attan di lxaṭer n warrac n taddart-iw n Buḥemza, ameẓyan ameqqran. Abrid ad nruḥ di leɛnaya n lawliya. Ya nruḥ ad nẓur yemma Guraya. Abrid ad nruḥ di leɛnaya n lawliya. Ya nruḥ ad nẓur yemma Guraya. Ad nawi tislit si taddart-nneɣ, s lehna d talwit, a si taddart n Buḥemza. Yekken-d lbarud, ddmen-d akk ibeckiḍen, sasa merɛud, tameɣra s iḍebbalen, ṭṭul-d unebdu, waṣel laḥ ibeḥriyen, lferḥ nezhu, nekkes lxiq seg wulawen. Yekken-d lbarud, ddmen-d akk ibeckiḍen, sasa merɛud, tameɣra s iḍebbalen, ṭṭul-d unebdu, waṣel laḥ ibeḥriyen, lferḥ nezhu, nekkes lxiq seg wulawen. Arwitta, afus a les jeunes. Atta di lxaṭer-ik a Ɣiwan, mebla ma ttuɣ akk arrac n Buḥemza. Aql-aɣ nettraǧu a wid isellen. Tameɣra umaẓuẓ lexmis nniḍen. Aql-aɣ nettraǧu a wid isellen. Tameɣra umaẓuẓ lexmis nniḍen. Ad nawi tislit d lwiz ireqqen. Yelli-s Ḥiẓer, yelli-s n yergazen. Yekken-d lbarud. Voilà, donc, d tagi i d tazlit taneggarut i d-nesla i Ɛli, dɣa ssarameɣ nedda-d di lebɣi-nwen. Ad nkemmel awal d Ɛli, imi nniɣ-d ad nfares tagnit imi yella yid-neɣ. Ɛli, mi ara k-in-fkeɣ yiwen usteqsi, ad k-iniɣ, ay aḍra, win ara yilin deg lɣerba, un jeune akka am kečči, est-ce que ur yesɛi ara la nostalgie ɣef tmurt, tura imi yebɛed ɣef tmurt? Non, la nostalgie tella, ulac win ur nesɛi ara la nostalgie ɣer tmurt, a xali Ḥmed. Ad tili lḥaǧa k-id-ismektin di tmurt. Ad d-mmektiɣ. Ay aḍra yettwali yiwen timsal kif kif mi ara yili da, neɣ imi ara iruḥ ar dihinna, ay aḍra timsal llant kif kif. Mi ara tiliḍ da, par exemple, ad teɛyuḍ deg tmurt, mi ara tiliḍ deg ummaṭ-ihinna, ad teqqimeḍ deg ummaṭ-ihinna, bon moment ur tettwaliḍ ara tamurt, balak ad tesɛuḍ la nostalgie, ad tḥemmleḍ i wakken xersum ad d-tuɣaleḍ ar tmurt. Ih, c'est sûr, ma tiliḍ daya, mačči kif kif mi ara tiliḍ di lɣerba. Tili deg lɣerba, akken yebɣu yili, ad d-temmektiḍ akal anda d-tekkreḍ, ad d-temmektiḍ imawlan, ad d-temmektiḍ leḥbab, ad d-temmektiḍ anda teɣriḍ, ad d-temmektiḍ aṭas n leḥwayeǧ. Mačči kif kif, ma tiliḍ daya, quand même, mačči kif kif. Voilà. Akken i s-yenna Slimane Azem, mi ara nruḥ nebɣa ad d-nas, mi ara d-nas. Ad d-nas nebɣa nruḥ. Voilà. Donc c'est un peu ça, lɣerba, hein, mi ara d-yili yiwen deg lɣerba, ad txuṣṣ-it rriḥa-nni n tmurt, ad txuṣṣen leḥbab-nni-ines n tmurt, ad txuṣṣen imawlan-is. Mi ara d-yaweḍ ar da daɣen, mi ara d-iẓer liḥala deg wayen ttɛicin, ad yebɣu ad iruḥ. Ad yebɣu ad yuɣal, daɣen mi ara ten-id-iẓer akk, ad d-iẓer akk i timeḍqan-nni i icedha akken, ad yebɣu ad yuɣal. Alamma icedha-ten daɣ ad d-yuɣal. Akka am kečči tura, d lawan i wakken ad tuɣaleḍ. Voilà, d lawan ad uɣaleɣ. Donc, qbel ad tuɣaleḍ kan, bɣiɣ awal-ik n taggara di tesgilt n wass-agi. Ma yella kra i tebɣiḍ ad d-tiniḍ am akka, Nekk ur k-in-fkiɣ ara asteqsi. Attan la caméra juste en face de toi, tu es libre, ini-d ayen i k-yehwan. Ad k-iniɣ tanemmirt-inek a xali Ḥmed, i keččini ad zwareɣ zik. Bla lemzeyya. Tanemmirt-ik ɣef l'émission-ayi. Tanemmirt i Berbère Télévision. Tanemmirt yakk i imeddukal-nneɣ yellan dayi. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ. Ad sellmeɣ mliḥ mliḥ ɣef warrac n taddart-inu Buḥemza. Bgayet akkit, Leqbayel anda ma llan merra, ad sen-nessiweḍ akk sslam. Imeddukal-iw icennayen i yellan di lɣerba, Ḥasan Ɛebbani, ad s-ssiwḍeɣ sslam, Muḥ Ddeḥak, Ayt Ḥamid, akk, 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 yeɛni wid yellan di lɣerba. Voilà. Tanemmirt-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kunwi d iqqimen yid-neɣ ar tura, ssarameɣ tesɛeddam-d lewqat yelhan yid-neɣ, imi ass-agi yella-d Ɛli Afǧawi yid-neɣ. Nniɣ-d, nkummec-it-id kan, yusa-d f kra n wussan kan i wakken xerṣum ad d-iẓur tamurt-ines, ad d-iẓur lehl-is, ad d-yas, yusa-d deg lɛid-agi ameẓyan, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad iniɣ akk i kra wid ɣ-d-ittwalin ṣṣeḥḥa lɛid-nwen. Nessaram, ncallah, kul seggas d win ɣ-d-ittafen bxir wa ɛla xir. Nekk ad ken-id-afeɣ ddurt i d-itteddun deg nnuba nnayeḍnin, d inebgi nnayeḍnin, deg sir imir-nni, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. Ar timlilit.